Субуота үүнэр түүнүгэр бу уулуссаҕа бүтүн икки дьиэ биир кэмҥэ умайда. Ол курдук баһаар бастаан бу ким даҕаны олорбот дьоно барыта көһөрүллүбүт дьиэҕэ турда. Ону баһаарынайдар кэлэн умуллара сыртахтарына аны ыаллыы Кузьмина Хүрбалта диэн дьон олорор дьиэтигэр баһаар турда. Бу кадрдарга көстөрүнэн, уот иккис этээскэ туран тахсар сири бүтүннүү бүөлээн, быыһааччылар дьону иккис этээстэн кирилиэһинэн түһэрдилэр. Барыта аҕыс киһини, олор истэригэр икки кыра оҕону, биир көрбөт кырдьаҕаһы быыһаатылар. Дьолго, ким да эмсэҕэлээбэтэ. Уот түргэнник тэнийэн, барыта биэһин квадрат иэн уокка былдьанна. Баһаар биричиинэтэ соруйан уоттааһын билигин буруйдааҕы быһаарыы ыытылла турар уонна хоромньу ааҕыллар. Биир кэмҥэ бүтүн икки дьиэ умайыытын баһаарынайдар соруйан уоттааһын диэн быһаардылар. Билигин уокка бүтүннүү былдьана сыспыт дьиэ олохтоохторо барар сирдэрэ баҕана үүтэ буолан сылдьар. Үгүс ыал кыра оҕолоохтор. Соруйан уматыы диэнтэн куттанан хас киэһэ аайы дьуһуурустубалыырга күһэллэллэр. Мы побежали быстро, начали документы собирать, ну, разбудили, быстро выбежали на улицу. Я, получается, я просыпаюсь от того, что меня мама за ноги теребочит, говорит, Юля, мы горим. У меня небольшой шок, я с просони, конечно, ничего не поняла, начала включать свет, света уже нету. Помощи никакой нету вообще. Ни горячего питания, мы без света уже какой день, без отопления, без воды, без ничего. И никому ничего не надо. Дьокуускайга бу ааспыт өрөбүллэргэ алта баһаар буолла. Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн олорор дьиэлэргэ барыта 400-тэн тахса баһаар таҕыста. Былырыыҥҥыны көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ, баһаар ахсаана аҕыйах, ол эрэн киһи уокка былдьаныыта быйыл элбээтэ. Билигин дьиэлэргэ ититиини биэрэ илик буолан, дьон сылытар тэрили туттарга күһэллэр. Онон бу кэмҥэ уоттан ордук сэрэхтээх буоларга сүбэлииллэр. Татьяна Николаева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.